Mientras tanto, mga partners, por amor del mga apu, abuela, ya queda drug pusher na report ni Jonathan Halon. Report del Pueblo. Calabozo, el una abuela después con este kuhina acto ta vende droga prohibido por amor del su cuatro mga apu, quien ta depende lang kunele. Cuando e conduci un bypass operation el operativa del Police Station 6 na Talon-Talon Loop ayer por la tarde. Con el abuela escondía lang kita ng nombre de Lily, 45 años de edad y residente del mencionado lugar, con quien ya puede confiscar la autoridad na posesión cuatro paquetes de shabu, 200 pesos mark money y mga drug paraphernalia. In support yun yung anak sir na man trabaho in 3 kilo sir. Nang support lang yun yung mga apo. Anzi, nettamente mga apo ya. 3 kilo. No quanto poteva principio vende? Apel yung kuan, na kinamuling dila tata. Ara ta kito adentro na kinaya lang sila ng trabaho. Bundi lang sila na kuan na sibugay. Na entrevista con Police Superintendent Nonito Asdai, jefe del Tetuan Police, Estel Cosa Liabla. Considering ta monitorya kita ko nasos akeryo sa mga hente tabende droga na area. Mientras tanto, si Lily Aura detenido ya na Police Station 11 por el ausencia de celda para na mga mujeres na Police Station 6, mientras se prepara con el mga propio papeles para usar na formal plantada de caso na korte. Arat aura ta prepara kita documentation for inquest proceeding. Klase-klase man el razón del cada cual miembro del familia quien tamang calabozo después queda envuelto na vendida de droga prohibido. Este hindi razón para con la autoridad descansa con el dila trabajo. Jonathan Halon, E105.9 News FM, in Media Mo. Report del Pueblo.